Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. 4 дня безумных скидок в магазинах РБТ. Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Яңы йылға балағыҙға нимә бүләк итергә белмәйһегеҙме? Беҙ ярҙам итә алабыҙ. Сибай ҡалаһының Карандаш магазинында канцелярия тауарҙарының һәм уйынсыҡтарының ниндәй генә түре юҡ. Бында шулай уҡ мәктәп һәм офис өсөн кәрәк-яраҡ балаларға яңы йыл сюрприздары ла етерлек. Хәҙерге заман балалары ниндәй уйынсыҡтар менән уйнай? Билдәле, уларҙы смартфон, планшет, компьютер һәм башҡа гаджеттар ҡыҙыҡһындыра. Улар TikTok, YouTube мәйҙансыҡтары һәм ошоға оҡшаш социаль селтәрҙәрҙә күп ваҡыттарын уҙғара. Балалар хәҙер көс таһылыҡта түгел, лайктар һәм уларҙың сәхифәләрен ҡарау менән ярыша. Магазин «Карандаш» предлагает огромный выбор товаров. Беҙҙең Карандаш магазинында ялдарҙы әүҙем уҙғарыу өсөн бөтә нәмә лә бар. Ҡышҡы инвентар, компания менән уйнай торған ижади һәләтте үҫтереүсе уйындар бик күп. Магазинда ҡурсаҡ, машиналар, автомат һәм конструктор кеүек классик уйынсыҡтарҙан тыш замансалары ла күҙҙең яуын ала. Улар рәтенә квадрокоптерҙар, вертолеттар, 3D ручкалары, график планшеттар, колонкаларҙы индерергә мөмкин. Бында шулай уҡ офис кәрәк-яраҡтары, канцелярия, мәктәп тауарҙары һәм башҡа йәнең теләгән нәмәне һатып алырға мөмкин. Сауда нөктәһенең ишектәре эш һәм ял көндәрендә лә һәр ваҡыт асыҡ. Фәруаз Рафиҡов, Аскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар. Уҙып барған йыл республикала сәләмәтлек һәм оҙон ғүмерлелек йылы тип нарыҡланды. Ошонан сығып Сибай ҡалаһының һынлы сәнғәт мәктәбендә Сибай оҙон ғүмерлеге проекты сектәрендә айына 2 тапҡыр оло йәштәгеләр өсөн креатив шәмбеләр уҙғарҙы. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Уже говорит, но вы точно. Я попробую. Будете точно на долгую, тоже нельзя. Уҙған шәмбеләгә сарала йыл буйына дауам иткән радиштәргә йомғаҡ яһалды. Шуныһы ҡыуаныслы, өлкәндәр бындай файҙалы ялдыдан бик ҡәнәғәт. Улар мәҙәниәт усағына ҙур теләк менән йөрөнө һәм һуңғы күнекмәлә балсыҡтан әүрәү менән булышты. Мына Сибай сәнғәт мәктәбенә килеп, буш ваҡыттарыбыҙҙа төрлө эштәр эшләйбеҙ, аралашабыҙ, кәңәшләшәбеҙ, өйрәтәбеҙ, беҙгә өйрәтәләр. Беҙҙе мында саҡырҙы Гөлсинә Раисовна Дауытова, беҙҙең элекке коллегабыҙ, бергә педучилищела эшләгән ҡыҙ. Шунан мына беҙгә күңелде булып китте. Киләбеҙҙән беренсе тапҡыр күлмәк лекалаһы эшләнек инде үҙебеҙҙең размерға. Икенсе тапҡыр трикотаждан носкилар тектек. Мына бөгөн керамиканан һауыт-һаба эшләйбеҙ. Беҙгә бик мында оҡшай. Бөтә пенсионерҙарҙы буш ваҡыттарын өйҙә ҡайғырып ултырмаһындар, ауырып ултырмаһындар, ошонда килеп булышһындар беҙҙе һымаҡ. Әүәләү буйынса оҫталыҡ классында өлкәндәр көнкүрештә кәрәкле әйберҙәр эшләп маташты. Ошондай осрашыуҙар кәрәк, сөнки улар өйҙәрендә яңғыҙ ултырып зарығып китә, ә бында уларҙың яңы һәләттәре асыла, һөйләшеп һүҙҙәре бөтмәй. Фәруаз Рафиҡов, Татьяна Огурцова, Аскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар. Спорт яңылыҡтары. Сибай ҡалаһының балалар һәм үҫмерҙәр спорт мәктәбендә 2007-2008 йылғы уҡыусылар араһында волейбол буйынса төбәк ярыштары үтте. Ярышта Урал аръяғы ҡалалары һәм райондарынан көслө командалар һынау тотто. Сибайҙарҙан тыш бында Белорет, Учалы, Баймаҡ спортсылары бөтә көсөн еңеүгә йүнәлтте. Уҡыусыларҙың спартакиадаһы регламентҡа ярашлы ойошторола. Һәр төбәк намыҫын ҡыҙҙар һәм малайҙар командаһы яҡлай. Волейбол дворецкий развит очень неплохо. Очень популярная игра в нашем городе. Белорет ҡалаһынан килдек. Беҙҙә спорттың был төрөн бик яраталар. Кесеһен алып өлкәндәргә тиклем волейбол уйнай. Мәктәптәрҙә волейболға айырым иғтибар бирелә. Хатта ул дөйөм уҡытыу программаһына ингән. Ә бына спорт мәктәбендә волейбол бүлеге юҡ. Шуныһы, әлбиттә, күңелде ҡыра. Спартакиаданы асыу тантанаһында лазурит бейеү ансамбле сығыш яһаны. Етәкселәр спортсыларға әүҙем уйын теләне. Сибай һәм Учалы командалары көс һынашҡанда зал гөрләп торҙо. Һөҙөмтәлә Сибайҙар Учалыларҙан көслө булыуын раҫланы. Белорет, Баймаҡ волейболсылары ла бик дәррәү уйнаны. Хатта туп артынан күҙҙәр эйәрмәне. Мы приехали, чтобы взять победу в Сибай. Мы долго тренировались, мы должны взять победу. Беҙ бында еңер өсөн килдек. Ярышҡа ныҡлы әҙерләндек, тренировкаларҙы ҡалдырмай йөрөнөк. Кәйеф шәп, көс бар, командала уйнарға әҙер.
Ярыш һөҙөмтәлә ҡыуаныслы. Сибай командаһы дәғүәселәрен еңеп алға сыҡты. Улар республиканың финал ярышында төбәк намыҫын яҡлаясаҡ. Икенсе урында Баймаҡ, өсөнсөлә Белорет командаһы билдәләнде. Дилбәр Солтангилдина, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңлыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәреуаз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығалыштарҙы Instagram, YouTube һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! 4 дня безумных скидок в магазинах РБТ.